Haaix, buangh mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi naaiv yie aengx bieqc ndau, ndau hun ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz caux mbuo mangc oc. Naaiv mbuo heuc zoux lai-hun ni. Naaiv ndau gu'nyuoz naaiv yie mbuo zuangx duqv camv nyungc nyei, zunv duqv lauh deix mv bieqc aqv. Mv deix naaiv mbuo heuc zoux wuov deix dapc saengv. Mbuo heuc dapc saengv ninh siqv siqv nyei wuov. Mv deix naaiv, ndau deix ih zanc zungv zuangx duqv lai-maeng, deix zungv nzueic nyei, zuangx duqv dien lai-maeng. Mv deix mv diuh naaiv heuc zoux jiex sui. Naaiv yie ziux diqv dien naaiv lai-hun daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz mangc oc. Haaix dauh mienh muoz buatc nyei nor meih mbuo mangc gaax yie naaiv se yie mbuo naaiv hnangv meih mbuo nyei dorngx mv hnangv. Meih mbuo zuangx mv deix ga'naaiv mv zuangx orqc. Naaiv yie mbuo zuangx zengv ndau wuov paan ziu lorz haaix. Naaiv ni mv diuh se paan ziu naaiv yiem zengv nor dorngx daaih nzueic nyei. Paan ziu naaiv nzueic nyei. Zuangx, zungv zuangx duqv camv nyungc nyei. Ndau lai-maeng naaiv, mv deix lai-maeng se ninh se za'gengh kuv nyei. Liuz naaiv yie mbuo zoux jaax zengv pangh. Kaaix deix, deix i norm jiex sui zungv aav lamh, aav lamh deix siqv aqv. Nor maaih zengv nqengh-ngou naaiv, yie mbuo nyei nqengh-ngou hnangv nor deix siqv siqv nyei. Liuz aqv, mv diuh naaiv fih-nyimv orqc, mbuo heuc zoux fih-nyimv. Mbuo mv diuh aengx dapc naaiv, dapc naaiv. Mbuo zoux daaih bun ninh louc zengv luangh orqc, louc zengv luangh aqv deix ninh gan naaiv jangx aqv. Aengx ndau guaa haic, wuov yie mbuo zuangx duqv guaa camv. Guaa lau. Mv deix fih-nyimv hiaangx haic nyei oc. Naaiv mbuo hnangv nor deix jaax zengv aqv deix bun ninh louc faaux ndau gu'nguaaic, louc faaux ndau gu'nguaaic nor haic, ndau deix jiex sui haic zungv camv. Naaiv jaax zengv pangh naaiv ni, ninh louc zengv jiex orqc. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc nziaauc. Wuov ndau maaih zungv fih-nyimv naaiv. Naaiv mbuo jaax zengv se deix se louc faaux ndau gu'nguaaic mingh, louc faaux ndau gu'nguaaic biauv mingh. Ih ndorm se lungh ndorm zanc. Mv diuh se guaa naaiv, duqv lauh deix maiv bieqc. Naaiv guaa hlo, hlo siepv mv deix mv gaengh maaih guaa naaiv yie dorh zengv meih mbuo nzienc ndau ndiaav, nzienc ndau ndiaav mangc. Ndau ndiaav yie mbuo zuangx duqv, yie mbuo zuangx duqv guaa camv. Gu'maeqc youc hlang deix nyei orqc. Nzienc ndau zaangh. Lamh mbaengc mienh hlang loh, gu'maeqc lamh duqv nyanc loh. Guaa naaiv ni yie mbuo zuangx guaa daaih. Deix se janx nyei guaa ninh ndaauv ninh faix, ninh mv hnangv mbuo mienh nyei guaa. Ndau haaix lauh yie buatc norm nzueic haic nyei. Ndau ni. Guaa naaiv lorqc. Haaix nor naaiv ndaauv gorx. Maaih mbuo nyei yietc namx loh. Maaih mbuo nyei yietc namx ndau. Haaix naaiv ndau guaa duan naaiv faix fitv naaiv. Liuz ndau naaiv zuangx camv nyei oc. Naaiv mbuo nyei yietc namx aqv, yietc namx dorn aqv. Naaiv yie mbuo zuangx, naaiv nzueic gorx. Aav lamh duqv nyanc duqv benx naaiv loh. Yietc norm nyatv maaih i norm, jaax i norm guaa. Camv haic oc. Deix gu'maeqc yaac hlang. Naaiv la'beu naaiv, yie mbuo zuangx gorx la'beu. Nor zungv aav lamh nyanc duqv benx aqv. Aengx ziex ndau. Ndau naaiv guaa naaiv, huv, guaa camv. Nor zungv nyanc duqv benx loh. Nor wuov guaa ni, guaa naaiv yie mbuo zoux daaih hnangv deix, jaax zeiv pangh, jaax zeiv pangh hnangv deix daaih bun ninh louc faaux, louc faaux ndau guaaic. Deix se mbuo yiem ndau ga'ndiev gaeqv nyanc hnangv orqc. Ndau wuov nda'haav jiu sui a'cangv yie jiux wuov naaiv. Zungv duqv nor hun dorn daaih zuangx duqv ga'naaiv yaac nyei. Ndau aengx mv deix se jiex orv miev naaiv, siqv siqv naaiv, deix jiex orv miev. Duqv hnangv yie cuotv ndau ga'nyiec mingh yie aengx ziux diqv dien ndau wuov zungh daaih bun mbuo mangc. Ndau. Ndau naaiv yie mbuo aengx zuangx i nzungh. Mv nzungh nor lunx nyei, ninh mv gaengh gorngv zuqc cuotv. Cingx nda'haav mangc nda'haav zungh mv diuh naaiv. Naaiv zungv maaih camv nor nyei. Nda'haav ni, nda'haav maaih norm faix-faix fitv ndaauv ndaauv nyei. Mv nzungh nor mv nangc, buatc mv nangc jangx guaa camv. Naaiv yie mbuo zuangx zengv biangh haic ndau, mv deix se fanh jiu, maaih biaa juqv diuh, maaih biaa juqv zungh fanh jiu. Ninh zungv hlang nyei, cuotv zengv biangh aqv. Duqv lauh deix mv ziux aqv orqc. Ziux diqv dien dorngx daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo caux yie mbuo mangc hnangv. Ndau, mv deix se aengx yangh guaa. Kaaix norqc, norqc nzapc zeiv guaix biangh ngorc camv camv nyei. Mv nzungh se aengx yangh guaa. Mbuo bun, zoux bun ninh louc za'faaux faaux ndorm mingh. Deix duqv yangh guaa, deix yangh guaa nyanc kuv nyei, nyanc gaam nyei, mbung nyei. Mba'hnoi zingh dorng faaux siqv siqv. Naaiv duqv lauh haic maiv ziux aqv orqc. Maiv ziux yie mbuo naaiv dorngx dauh bun mbuo mienh muoz mangc. Hnangv nor deix ih hnoi naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc. Hnangv nor hnangv orqc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo mangc oc. Mbuo dauh zungv guangc zeiv ziangh hoc mangc orqc. Laengz zingh camv-camv nyei haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo, mbuo siev zengv nyei zanc nor like, bieqc duqv naaic kuv aengx share norm video bun camv mienh muoz deix mangc. Liuz aqv aengx haaix dauh mienh muoz meih mbuo maiv gaengh zatv norm nzangc siqv nor se nor dorngx heuc zoux subscribe nor, meih mbuo tengx yie subscribe zengv. Hoc daaih yie ziux haaix norm video cuotv nor mbuo yietc zungv mbuo aengx duqv buatc, aengx duqv mangc orqc, duqv mangc yie mbuo naaiv deic-bung. Mv deix jiex hnoi yuoqv daaih, nor wuov mbuo nyei gaang zungv haiz nqaai nzengc. Kaux huaav wuov nzueic gorx. Naaiv ziux diqv dien naaiv dorngx dauh daaih bun mangc orqc, dongh hnangv maaih camv mienh muoz ninh mbuo heuc yie ziux, mv gunv naaiv yie mv gaengh maaih ziangh hoc ziux. Ih hnoi naaiv dapv zengv naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc hnangv. Hnangv nor deix hnangv oc, mbuoqc naaiv hnangv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo mangc. Laengz zingh camv. Bye bye.